Patumi Chiti niphai 5 arni adap porphai 9:30 apor malom Dillai Weekly Market along Market Moderation and Improvement Program amen pen Assam Agribusiness and Rural Transformation Project pen 1.17 crore atangka panongsi local MAC mate EM Surjya Rongphar pen sai kepangcheng ponji aphan long-e somponlo. Mei along kachetongdun Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang, Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Chief Executive Engineer Borpathar Road Division Isab Ali Ahmed, AEE Prabhat Bey, Dillai LAMPS amaiphu Harlongbi Engleng, Dillai Bazar Committee amaiphu Tuheswar Terang, chunbang Hundor Bey lapen penang an kethe keding atum chetongdun. APART project pen lapuson kachingthur amo Karbi Anglong aphan kevan thek pen apot EM Surjya Rongphar pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Puthot ningje ponthu labangso project Karbi Anglong angkang aphan kepajirsi ke-onglo. Borjan constituency ta Khatkhati, Hidipi lapen Dillai Weekly Market along lapuson avarsai longtunlo. Irui pen kedo ahithi ahem, Bazar Committee asai hem, Barpi Barso ahem, hithi along paver block keden, solar street light semar ponpo. Dillai Bazar Committee atum chelangdun pame nangpo lapen apor pen patangdun nangpo puta EM Surjya Rongphar pen kachiningri padopon. Market Modernization Improvement Project pu MMIP pen isi 1.17 crore ni labangso hithi ahem kekim, modern ahithi ahem kekim labangso along-e kesomon pangchenglo. Lasi labangso a-project chiklo throk among si patang nangji pusi la contractor atum aphan pachini pitang, lasi lalo laso a-project ateng ladak ahem akimi, ahem kekim dodunpo, laso pen ke market laso hithi a-committee atum asai ahem doji, toilet doji, lang doji, lapen anpar tame la aklong an tame isi pavers block labangso server aji, anpar tame ako light, solar light labangso ingtui wingwing solar light ani ok pen laso kekim pon doji labangso project along chuningri kanglo, dak Dillai ahithi committee atum aphan ta, lapen arat atum aphan ta, labangso project prapjin pen kapatang pen, atum kachojor cholang pen chenglo, kachojor atum aphan tame, ali kelong pen labangso ali kachini aphan kachini kanglo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.